Malawi Brief. Anamiwa amene ndi mkulu wa bungwe la SIDET awasinthira date lokaonekera ku khoti ndipo a Jefferson Kadzipatike awamanga pa nkhani zokhuzana ndi msonkho. Zambiri mu nkhani madzulo tiye ndikhale limodzi. Lizamvedwa ndi khoti lalikulu pa lachinayi nthawi ya 10 koloko, lachinayi pa 13 August nthawi ya 10 koloko. Oyamba tinapatsidwa tsiku la pa 12 limene lili mmawa, komano tamvetsedwa kuti pali zofunikira zina zimene akhoti apanga msonkhano wawo kwenikweni majaji, ndiyeno zimene zofunikirazo mayenekera kuti isogole ifeyo bail application yathu ikhale pambuyo pa zimenezo. Amenewa pakadali pano tingalene kuti ali bwinobwino, kwenikweni ndizalongosola bwinobwino za mmene akukhalira lachinayi tikamaliza pempho lathu ku bwalo lalikulu. Ndipo apolisi amanga mmodzi wa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP a Jefferson Kadzipatike pa milandu yokhudza misonkho. Ofalitsa nkhani za apolisi a Gladys Chiwaula watsimikiza nkhani Chiwaula uza Times kuti Kadzipatike akazipereka lero m'manja mwa apolisi, koma sananene za polisi yomwe akuasunga. Iwo ati bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority ndilo lingafotokoze zambiri pakadali pano. Mese Matonga ali ndi nkhani yonse. Achiwaula nauza Times kuti apolisi sangayankhule zambiri pa nkhani, koma bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority ndilo lingayankhulepo. Koma titafunsa nthambi ya MRA kudzera mwa oyankhulira wake Auma Chalulu, anauza Times kuti nthambi simayankhula zokhudza anthu amene amapereka misonkho. Koma mawu ake ofalitsa nkhani ku chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwera anati akukhulupirira kuti kumangidwa kwa Kadzipatike ndikokhudza ndale. Nkhani metapeza kuno akuti iwo akuzidwa kuti pali nkhani za misonkho. Ndeto seti madziwa kuti nkhani za misonkho bwenze MRA yeti angobwera nkudzafunsa kuti kodi misonkho unaenda bwanji. Ndipo choseketsa choonetsa kuti izi ndi mantha DPP oti akamuona Kadzipatike akuona kuti first 11 ya Malawi Congress Party pa nkhani za malamulo nda ameneyi. Zoonetsa zodabwitsa zoti ali ndi ma certificates oonetsa kuti wakhala akulipira misonkho koseko. Koma mara matadzango mufusa akuona ngati akamutsekera ampatsa mantha, ankhazika chete, amkhazike bize kumapanga zina zinthu zoti zosagwirizana. Kumangidwako kukutsatira kufufuzidwa kwa maofesi a Kadzipatike ku Lilongwe komanso ku Mzuzu, komwe nthumwi za MRA zinapita ku maofesiwa ndi kulanda mafailo komanso makompyuta a anthu ogwira ntchito kumalowa. Nduna yona samaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Piri yayamikira bungwe la World Vision Malawi pokhala bwenzi lodalirika pa ntchito yothandiza kutukula chitukuko cha madera a kumidzi. Ndunayi yayankhula izi kwa Chetsa mboma la mfumu yayikulu Tambala mboma la Dedza pamene bungwe la World Vision limapereka kuboma ntchito zomwe lakhala likugwira ndelali. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Polankhula pamene amalandira ntchito za chitukuko chomwe bungwe la World Vision lakhala likugwira mderali, nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi a Ben Piri anati boma ndilokhutira ndi ntchito yomwe bungweli lakhala likugwira kwa zaka 21 mdera la Chetsa mboma la Dedza. Ndunayi yati zina mwa ntchitozi ndi kuthandiza kuti anthu amderali akhale ndi madzi aukhondo pomanga mijigo ndi mipopi, kuthandizira kumanga midadada ya sukulu, kuthetsa maukwati ana komanso kulimbikitsa ntchito zakadyedwe koyenera kungotchulapo zochepa. Pamenepa ndunayi yapempha mafumu komanso adindo onse amderali kuti athandizire kuteteza ntchito zonse zomwe bungwe la World Vision lakhala likugwira. Yakhala kuno kwa zaka 21 ndipo sali kuno kokha, ali madera ambiri mudziko muno, ndipo kudera kumene iwo apita kumaoneka ma results ogwirika. Zolembalemba zikuonetsa mmene ankabwera kuno anthu anali osapita ku sukulu mulingo wochepa kwambiri. Pano manambala asintha, madzi anali kutali, padakali pano madzi ali pafupi, masukulu, zipatala ndi zambiri, komanso ngakhale umoyo wa anthu atukula kwambiri. Ndiye anayenera kuti anyamuka adzipita. Ndiye ndatinda atsimikizire ndithu kuti ntchito imene agwira kuno si ntchito yoti ingopita padera, ntchito yokuti tiyang'anira
ndipo kuti akati adzabweranso tsiku lina adzavomereza kunena kuti miyoyo ya anthu idasintha. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bodi ya bungwe la World Vision a Sophie Kalende Kafe anati bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti adindo amderali athandizira kusamalira chitukuko chomwe lapereka. Ntchito zake mwaziona ndi maso mmene timayendayendamo, mwamvaso ine awo akuno akunena kuti ayi ife manja mwa World Vision talandira zinthu zoposa. Aphunzitsidwa ulimi, aphunzitsidwa ukhondo, aphunzitsidwa sukulu, aphunzitsidwa luso losiyanasiyana. Ana apita ku sukulu mpaka atsiriza nkupita ku college, ena aphunzira kusoka, ena aphunzira kukhala achani oyang'anira za umoyo. Mzaka 21 zapitazi bungwe la World Vision lagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 10 billion kwacha zothandizira ntchito zosiyanasiyana magawo amaphunziro, umoyo komanso ulimi m'boma la Dedza. Owen Mavula, MBC. Amayi oposa 1000 akwatiye kalima panjira komanso mwadzama omwe amachita business ndi ulimi malo ozungulira msewu wakaphatenga mkhotakota Dwangwa alandira njinga zakapalasa kuti ziwathandizire kupititsa patsogolo ntchito zawo za ulimi komanso za malonda. Ndi zambiri mu ripoti ili la Beatrice Mwape. Ndondomekoyi ili pansi pa ntchito yomwe mchingerezi ikudziwika kuti SADC Sub-Regional Transport and Trade Facilitation Project, ndipo cholinga chake ndikuonetsetsa kuti anthu okhala m'mbali mwa msewu omwe akumangawu akupindula pothana ndi mavuto omwe akukumana nawo pa malonda ndi kutukula ntchito za malonda awo. Njingazi zikuyembekezeka kuthandiza amayiwa kuyenda bwino ponyamula katundu awo wakumunda ndi mbewu, ngakhalenso katundu osiyanasiyana yemwe amagulitsa kupita ku msika. Mawu ake mkulu wa Roads Authority a Joel Longwe ati cholinga chawo nkuthandizira kusintha miyoyo ya anthu m'maderawa ndi kuonetsetsa kuti akupindula ndi ntchito yomanga msewu kupatula kuyendamo. Boma limafuna kuti azimayi apindule mabizinesi awo apite patali. Ndi tagwira kwambiri azimayi kuti alandire njinga 1000. Kwatulapo tasankhaso azimayiyo ndi achinyamata kuti aphunzire ntchito za financial literacy management. Kajibusidwe ntchito kandrama zimene akupeza mu mabizinesi zawo, ena amene akugwera maganyu mu msewu mwewo kuti aphunzire luso la ndalama. Mawu ake mkulu ona za ulimi kudera la Zidyana mbomali a John Mangani ati alimi akhala kuvutika ndi mayendedwe azokolola zawo, choncho njingazi zithandiza kuthana ndi mavutowa. Minda imene ili kuno ambiri amakhala nayo kutali, kotero kuti kutenga njinga yawo ndi kukwera njinga ndi kuti ziwathandizira kuti akathe kufika kumunda mofulumira, komanso akakolola kumakhalanso mavuto amayendedwe ndi kuti ziwathandiziranso kuti azitha kunyamulira zipangizo zawo kapena mbewu zawo zimene akolola kubwerera m'makomo mosavuta poyerekeza ndi kuyenda ndi katundu mwina kuseza pamutu. Mmodzi mwa amayi omwe alandira nawo njingazi a Agnes Mgemezulu am'mudzi mwa Malambiro ayamikira bungwe la Roads Authority powapatsa njingazi zomwe akuti zisintha umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ulimi koyambirira umativuta chifukwa tinalibe mayendedwe, popita ukatenga manyowa kapena mbewu zathu kuti tikagulitse zimasowekera zinthu zambiri, mwina popita ukagula fetereza timapezeka kuti mayendedwe autani akutivuta. Koma papa tsopano business yathu iona kuti iziyenda bwino ku nkhani ya ulimi. Kupatula kutukula amayi pachuma, anthu okhala m'madera ozungulira msewu akupindulanso ndi ntchito zobwenzera chilengedwe komanso mwayi wa luso la ntchito zokonza msewu. Kuphatikiza apo, pansi pa ntchitoyi bungwe la Roads Authority likukumbanso mijigo kumanga sukulu ndi zipatala kuti anthu apindule m'magawo osiyanasiyana. Dziko la Malawi likugwira ntchitoyi mogwirizana ndi dziko la Mozambique. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Ofesi ya zaumoyo m'boma la Blantyre yakhazikitsa ntchito yopereka katemera wa polio yemwe afikire ana pafupifupi 527,000 m'bomali. Poyankhula ndi atolankhani mkulu woona zachitetezo cha zaumoyo m'boma la Blantyre Innocent Mvula ati ntchitoyi ikuchitikanso kamba kuti anaona madera ena omwe anatsalira nthawi yomwe katemerayi amachitika mu gawo lachitatu. Ndingalira kuti polio campaign imene tayiyamba lero ku Blantyre kuno komanso dziko lonse la Malawi ndionena kuti tayiyamba bwino
chifukwa choti tinakonzekera bwinobwino makamaka kukathana ndi zimene zikanatha kubwezeresa zimene zizo mbuyo. Nditha kunena panopo kuti mukudziwa mbuyo mutakhala ndi malaundi ena atatu, iyo ndi namba 4, mwina mafunso amabwera onena kuti chifukwa chani akubwera malaundi osewa. Ndiye zonsezo ndizoti tinayesera kukapeza ma communities athu, ma local leaders kuti akathe kumvesesa chifukwa chani boma laganiza kuti likakhalenso ndi round number 4 imene ya campaign. Polio campaign imene iyo ngati kunoko ku Blantyre tikuyembekeza kufikira ana okwana 527,000 amene wawa chifukwa choti panopo ana adaka ali pa maholiday ndizoti tiziyenda khomo ndi khomo kuti tikathe kuwapeza ana amene wawa. Atsogoleri a chipani cholamula boma cha Democratic Progressive DPP mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Mlembi wamkulu wa chipanichi Peter Mukhito ayankhula izi pa msonkhano wa akuluakulu a chipanichi mchigawo chakumwera. Mukhito ati chipani cha mphamvu ndi chomwe chingamuthandizire bwino mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akwaniritse mfundo zake za chitukuko. Geoffrey Chinawa wafika ndi ripoti. Poyankhula kwa anthuwa omwe ena mwa iwo ndi magavanala, aphungu a nyumba ya malamulo ochokera mchigawochi, akuluakulu a makomiti a amayi ndi achinyamata, mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP Peter Mukhito athokoza atsogoleriwa kamba kotsogolera ntchito yokopa anthu m'maderawo zomwe zinachititsa kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika apambane ndi mavoto ochuluka pa zisankho za pa 16 September mu 2025. Kenako Mukhito alangiza atsogoleriwa kuti apitirize kukhala olimbikira komanso osunga mwambo zomwe ati ndizothandiza pomanga chipani. So tinabwera wani kuwathokoza chifukwa kuno ku Southern Region anatipasa support ambiri about 87% imene anapereka support kwa Professor Arthur Peter Mutharika. So tinabwera kuzawathokoza kuti zikomo kwambiri ntchito yamba tagwira komano pano tili mboma nchofunika tiyangane patsogolo. Ndipo tikuyangana patsogolo tiyeni tonse timangane pamodzi, tiyende limodzi ngati chipani chimodzi, tisagawikane ena asabwere kuti namiza zina ndi zina ayi. Ife wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndipo tiyenda naye mmene tinagwirizana ku convention mpaka na 2030. Natero kuti kuchipani kwathu timalemekeza malamulo komanso ma structures onse amene anakhazikitsidwa. Tikayang'ana hierarchy ya kuchipani timakhandira a president mmodzi komanso tili ma vice president 4 malinga ndi zigawo political regions meti nazo. Tikachoka pamenepo ndiye tili ndi akuluakulu ena ife apa secretary general tili momwe mu Central Executive Committee. Apart from that, timakhaso timati National Governing Council, bungo lalikulu limene limayendetsa chipani. Tikachoka apo timakhandi ku region komanso saiwala kuma district ma constituencies. So timafuna kuti tiwauze anthu ife nthawi zambiri anthu amangothamangira chilichonse. Discipline yathu timanena kuti ngati munthu ukuchoka kukachitisa msonkhano ku region ina iliyonse uyenera kudzera ku usogoleri wa ku region kumeneko. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka anatsindika polimbikitsa anthu akuti apitirire kutumikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pomwe akupitiriza kukwaniritsa malonjezo ake pa chitukuko. Mwanamveka anati anthuwa akuyenera kupitiriza kukhala olemekeza utsogoleri komanso mtsogoleri wa chipanichi Profesa Arthur Peter Mutharika yemwenso ni mtsogoleri wa dziko lino. Ndikuti kufunika ife mgwirizano. Ndio uthenga wanga kwambiri ndi mgwirizano. Nchifukwa ujani lero tili ni meeting mutu wake tigwirizana timange chipani komanso atina kuti tisalovomere kufa pala anthu ena amene afuna kuti mwina ife tigawikane ngati chipani komanso ngati region. Timapempha apa kuti tisavomere kuti wina tigawe. So president wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi president mozi yokhayo ere pala anthu ena amene president wathu anapasa maudindo. Ine ndemwe anandipasa udindo. Ena aiwala kuti kodi udindo anapasa ni ndani. Akuna ngati iwowo basa afikapo. Ndeti kunena kuti anthu amene aja amene akufuna kusokoneza. Anthu athu akapita ku ma area, akapita ku ma constituency, akapita ku region, amene yasakala ndiri. Ndikunena izitu ngati ineyo vice president wakuno. Sitivomera kuti wina agawe region yathu. Tifuna timange limodzi tigwirizane.
ena mwa akuluakulu a chipani cha DPP omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi a Francis Mphepo, gavana wa chipani ichi mchigawo chakumpoto a Christopher Nzomera Ngwira, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani ichi mchigawo chakumpoto a Japi Muhango, ndi akuluakulu ena a komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za chipani ichi ya NGC. Jeffrey Shinawa, MBC, Blantyre. atola nkhani komanso nyumba zofalitsa mawu ndi gawo limodzi lomwe limathandizira pa ulamuliro wabwino mdziko. Izi ndi kudzera kuwulutsa nkhani ndi mapulogalamu ofufuza, kuwunikira ndi kufunsadi ndo mafunso m'malo mwa anthu onse. Izi ndi zina zomwe akuluakulu andale mdziko muno akuti adzamukumbukira nazo malemu Brian Banda, yemwe kufikira imfa yake anthu ambiri akhala akuyamikira kamba ka ukadaulo wake pomfunsadi ndo mafunso ovuta pa nkhani zosiyanasiyana. Simeon Boyce akufotokoza zambiri. That if elections were held today with all the political parties, would get about, I think it's 57.9%. The Democratic Progressive Party? The DPP on its one, yeah. And it's a very credible survey, then done by really, really serious professionals. Sindi mafuni yaso zabwino MCP. Ndipo amene ajawa kana khala lanzero chipani jakana kuchita dissolve fake saza winaso. And apapa ndikulankhula pa kamera kuti MCP sizabweraso. Ai zamawa sizidziwika. Yego masazabwera. Sizidziwika zamawa koma masazabwera generation yake ino simuzabwera. Malemu Brian Banda kucheza ndi president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mmodzi mwa anthu omenyera ufulu a Bon Kalindo kudzera mu program ya Times Exclusive. Chifukwa chani simudabwere kudzatseka msonkhano? Mukananena chairman. Ma program omwe amachita malemu Brian Banda amakhala ndi chikoka chachikulu chifukwa cha ukadaulo wawo pofunsa mafunso. Mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Peter Mukito ati imfa ya Brian Banda ndiyo kweteka. Iwo ati Brian Banda anali kadaulo pa ntchito yake komanso amadziwa kucheza ndi wanthu. Chimene sizamuyoya Brian chinali choti nthawi zonse amatipa sampata makamaka ife andale kuti zitha kuzilongosola fundo zathu, komanso ngati pali pena pake kuti pasefe mwa yasogoleri kuti tizilongosolere. Brian wachita shape ndale za muno Malawi, ndipo ngati andale tisamkumbukira moyo wathu onse. Pothirirapo ndimanga wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera omwenso ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati malemu Brian Banda anali munthu olimbikira ntchito komanso okonda dziko lake. Anayikonda ndithu dziko lake, amagwira ntchito mozipereka, maona amene abwerera leroli. Suza kuti malemu onse muno nkhale zipani zosiyanasiyana komanso ife a DPP makonda Brian chifukwa iye uja makonda wina aliyese amagwira ntchito choncho timukumbukira komanso ngati ineyo Minister of Finance ndamedagwira nawo ntchito bwino komanso ngati Vice President wa ku South tabwira nawo ntchito bwino msonkhano wina uliwonse kuti ukome ndikuti pakhale Brian Banda. Ndipo pothirapo ndimanga mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe ati malemu Brian Banda nthawi zonse amakhala mbali ya anthu osauka pomfunsa mafunso ovuta kwa adindo kuti alongosole pa zinthu zosiyanasiyana zokhudza chitukuko. Nalingalira kuti akoma munthu amandipangira zinthu zabwino, so I have to be there. That's the power of social capital. Ineso atandivoti pena pakeza ndivuta adzanditaniso. And the Nkrumah family has been a blessing to me, and that's why I'm here. Thupi la malemu Brian Banda layikidwa m'manda akwa Mbanda kuchileka, ndipo mawu awo sitidzawamvanso koma ntchito zawo tidzapitiriza kuzikumbukira mpaka kale. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Phungu wa dera la Nsanje Southwest awotanya milandu manda wapempha thandizo la changu kuti lipite kwa manja oposa 800 omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi m'boma la Nsanje. Charles Chindongo wadzandiza mbiri mu ripoti ili lomwe akwerenga ndi Romeo Omali. Anyamilandu amalankhula izi pamene bungwe la Malawi Red Cross Society limathandiza mawanja 400 mdera la Traditional Authority Malemya m'boma la Nsanje ndi zinthu zosiyanasiyana. Izi zikudza patatha miyezi ingapo ngozi itadza ndi kukhudza mawanja oposa 500 amene akukhalabe malo ongoyembekezera mdera la mfumu yayikulu Malemya m'bomalo.
phungu wa derali awota nyamilandu manda watsimikiza za izi ndipo wapempha boma, mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti awathandize anthu amwansanga. Anthu amakhala kumene amalima anayini minda zawo chaka chikatha amatha kukolola ndikudya chakudya bwinobwino anayini ndi mbewu zawo pano pamene apita atasamusira malo wadikirira minda yonse yaonongeka ndi akupempha kuti apase malo kuti athe kulima zina ndi zina. Koma chimene ife tikuyenera kuti pamene tikuwakonzera malo bwanji tapase sopangire wa maloni komanso tiaphunzise maluso losiyanasiyana kuti athe kuziyimirira paokha ndi chimene chikusowekera kwambiri. So tiyesesa mbali yathu kuti tiafikire munjira zosiyanasiyana. Mkulu woona za umoyo komanso chisamaliro cha anthu ku bungwe la Malawi Red Cross Society Adan Kapomboso Banda anati bungweli lathandizanso manja okhudzidwa m'maboma a Nkhotakota, Machinga komanso Mangochi. Zoonadi chifukwa anthu awa anasamutsidwa kumene amakhala chifukwa kuli ndi malo achiopsezo ndipo kubwera malo awa ndipo ngoyembekezera. Tikadakonda kuti boma kumagwirizana ndi khanso ya Nsanje atakhala pasi ndikuyika ndondomeko zokhazikika zimene zingapezere malo anthu amenewa ndikukhala ndi malo odalirika komanso mwina kuwathandizira kwambiri kuti amange manyumba ndi kukhazikika m'madera amenewo, kukhala ndi malo olima ndi zina zotero. Pakadali pano adindo mboma la Nsanje auza MPC kuti akuchita zonse zotheka kuti awapezere malo otetezeka kumtunda kuti moyo wawo ubwerere mchimake.